Aji moi types of major kidney stone laga kobo. Etu ki ki laga alag alag kidney stones ase, etu importance toh ki ase, apni khan etu, apni khan kidney stone thakishe koile toh, etu khan janishe koile toh ki laga type ase apni laga kidney stone toh, etu olabole niputibole apni khan paribo. Because alag alag causes ase etu kidney stone alag alag khan. To apni khan ketiaba kidney stone operation kurishe koile toh, nohoile toh pisap te para olaishe koile toh, etu kidney stone toh apni khan judge kuri kena ki type ase etu janibo lage. Aro bishi toh nokore analyze etu ki stone toh ki type ase. Etu karne apni khan kidney stone olaishe koile toh pisap te pura, nohoile toh etu operation kuri kena olaishe koile toh etu stone toh, etu tai laga chemical toh ki ase, etu judge kuri kena sabo lage. Etu hisab pura apni khan treatment loishe koile toh, nohoile toh careful dietary apni khan lifestyle changes hoishe koile toh apni khan etu kidney stone toh prevent hobo, olabole age olabole nidibo. Because etu kidney stone toh ekbar form hoishe koile toh bishi toh dobara aro olai jai. Etu karne bishi important ase, ki laga type ase etu janibole. To apni khan etu chemical analysis kuri kena sabo lage, doctor te request kuri kena, doctor khan nokurishe koile toh. To major type toh charta ase. Usually calcium stone, calcium stone toh almost up to 80%, 85% toh kidney calcium stone ase, kidney stone toh. Aro calcium stone bi duita ase, ekta toh calcium oxalate koi, ekta toh calcium phosphate. Etu duita te sabse calcium stone laga common toh oxalate toh ase, around 70 to 80% ase, aro phosphate toh olop kam ase. Aro calcium stone nohoi kena dusra laga stone toh moi khan koi uric acid stone. Uric acid stone toh around 8 to 10% ase, second most common ase. Third laga toh struvite stone koi moi khan, etu toh around 7 to 8% kidney stone ase. Aro cystine stone, moi khan cystine stone koi, etu cystine stone toh around 1 to 2% te kidney stone ase etu toh. To etu charta major toh ase. To moi etu calcium stone toh first kobo, because etu bishi common ase, sabse common toh calcium stone toh ase. To calcium stone te koa nishina duita type ase, oxalate aro phosphate. To oxalate toh sabse common toh ase, 70 to 80% of kidney stone toh etu thake. To oxalate, calcium oxalate stone toh ki karne etu risk increase hoi aro ki kuribo lage? To calcium oxalate form hua toh apni khan high oxalate food khana khaise koile toh, like spinach khan, palak ase, aro nuts khan, chocolate khan, chai khan, sweet potato khan, etu khan khaise koile toh high risk thakibo etu calcium oxalate form kuribole, because etu oxalate toh apni khan kiman etu rich, oxalate rich food khabo, etu urine te availability hobo, etu karne etu oxalate toh urine te form hobole chances thake, calcium oxalate stone hobole. To etu ekta ase, to apni khan etu laga calcium oxalate stone thakishe koile toh etu khan kam kuribo lage. Aro ekta toh high sodium intake. Sodium toh ki ase? Table salt toh ase, aro processed food te bi ase, aro canned food khan, etu khan ase, aro salt etu canned food aro fast food te ase. To etu khan apni khan salt te, moi khan salt koise koile toh mainly toh sodium toh ase. To apni khan sodium bishi khaise, etu sodium content bishi khaise koile toh apni khan etu risk thakibo, etu because etu pora moi khan laga urine laga calcium increase kuri diye. To etu karne apni khan etu calcium oxalate stone thakishe koile toh etu sodium content bi kam khabo lage, table salt, moi khan laga kitchen salt khan. Aro high sugar intake, moi khan laga chini bishi khaise koile toh, chini bishi like sweets khan, sodas khan, anything sugary khan, etu khan khaise koile toh, etu para bi calcium stone, calcium oxalate stone hobole high risk thake. To etu khan apni khan kam khabo lage, because etu high sugar apni khan khaise koile moi khan laga urine to etu pura acidic olai, acidic banai diye. To etu calcium oxalate stone khan to acidic urine te form kore. Aro ekta to etu high sugar khaise koile to ekta to moi khan citrate koi ekta chemical ase citrate. Etu laga urine laga citrate to kam kuri diye. Because etu citrate to moi khan laga calcium, urine te calcium thaka to combine kuri kena stone form kuri bole nidiye. To etu citrate to stone formation prevent kura to kam hoi jai. Apni khan sugar bishi khaise koile to, nohile to like diabetic patient khan, pre-diabetic patient khan etu khan. Aro ekta to etu calcium, urine te calcium bishi ahi jai. Moi khan sugar bishi khaise koile to, to etu pura calcium stone hobole chances bishi high thake. Aro high animal protein, moi khan animal proteins, animal meat bishi khaise koile to, meat khan bishi khaise koile to, red meat khan example. To etu pura moi khan laga uric acid to increase kuri diye, aro calcium, uric acid aro calcium to increase kuri diye urine te. To etu karne aro ekta to animal protein khaise koile, animal khan khaise, meat khan bishi khaise koile to moi khan laga citrate, moi koa nishina, etu citrate bi kam kuri diye. To etu karne calcium oxalate stone hobole, calcium stone form hobole high risk thake. Aro ekta to low calcium intake, dietary. Moi khan calcium intake, moi khan laga khana te pura etu tablet to nohoi, medicine to nohoi, khana te moi khan calcium, low calcium food khan khaise koile to, etu pura bi chance thake etu calcium stone form hobole. Because calcium stone, dietary food pura, dietary calcium food pura pa khan kam khaise koile to moi khan laga etu oxalate to, moi khan laga oxalate absorption intestine pura increase kuri diye. Because etu calcium intestine, calcium kam thakise koile to etu oxalate to free thake. Usually to etu calcium pura oxalate te, oxalate dono combine kuri kena pass out, stool te pass out hoi jai intestine pura. Hoile bi calcium kam thaka karne etu oxalate to combine kuri bole napare, to etu pura oxalate to free hoi jai. Etu pura oxalate to body te bishi absorb kuri kena urine te concentration bishi thake oxalate to, etu pura low dietary calcium bishi kam khaise koile to etu bi ekta ase body te, moi khan laga khana te calcium kam thakise koile to. To low dietary calcium intake bi ekta ase. Aro fluid intake, moi khan dehydration karne bi etu calcium stone form hobole bishi risk increase hoi. Kile? Because pani bishi nakhaise koile to moi khan laga urine to concentrated thake. Concentrated matlab pani enough nathake. Etu karne etu chemical khan, salt khan, etu salt khan dissolve kuri kena nathake. Etu karne etu concentration hua karne etu kidney stone form hobole, calcium stone form hobole bishi high risk thake. Aro excess vitamin C intake, moi khan vitamin C thaka khan bishi khaise koile to etu ki hoi, moi khan etu vitamin excess to, normal kha to eku nohoi, hoile bi excess kha to etu excess vitamin to oxalate convert kuri diye. To oxalate convert kurise koile to body te absorb bishi kore, etu karne etu urine te bi oxalate bishi thakibo, calcium, urinary calcium te combine kuri kena calcium oxalate form hobole. To etu para excess vitamin bi nakhabo lage. Apni khan etu calcium stone thakise koile, especially calcium oxalate stone thakise koile to. Aro etu karne pani kam kha khan bi pani bishi khabo lage, age te koa nishina. Aro ekta medical condition ase hyperparathyroidism. Apni khan etu laga hyperparathyroidism bimari thakise koile to etu glands laga apni khan chances thakibo calcium stone hobole, because etu urine te calcium stone, etu bimari to calcium bishi urine te thake. Etu karne apni khan etu high risk thakibo. Aro intestinal disease, gastrointestinal disease like Crohn's disease khan, IBD, inflammatory bowel disease khan thakise koile toh apni khan fat malabsorption thake. Fat malabsorption matlab moi khan la pura intestine pura etu fat toh absorb nokore. Etu karne fat toh absorb nokore, toh fat bishi intestine te thake. Etu karne etu fat toh calcium te combine kuri diye intestine te. Toh calcium te combine kuri dia pura etu oxalate toh increase hoi jai intestine te. Toh oxalate free bishi thake. Usually toh because calcium aro oxalate combine kuri kena intestine pura etu stool te ulai jai. Hoile bi etu fat malabsorption thakise koile toh fat bishi availability thaka pura etu fat toh calcium combine kure, etu karne oxalate toh free hoi jai. Toh oxalate free hua karne bishi body pura absorb kore, etu karne urine te bi oxalate free available thake bishi, etu karne jai kena age calcium oxalate form hobole high chance thake. Toh etu ase. Apni khan aro last toh obesity, overweight thaka khan thakise koile toh apni khan careful hobo lage, because overweight, obesity khan toh increase kuri diye urinary excretion. Etu khan calcium khan, oxalate khan, uric acid khan bishi urine te ulai diye. Etu karne he etu khan laga chemical, etu khan laga stone form hobole calcium oxalate, uric acid stone, etu khan form hobole apni khan higher chances thake. To etu karne overweight thakise koile toh body weight maintain kuribo lage. To etu ase calcium oxalate stone formation high risk thaka khan toh. Etu nishina calcium phosphate bi etu hyperparathyroidism moi already koise, aro renal tubular acidosis medical condition te, etu khan aro urinary tract infection, etu khan calcium phosphate stone form hobole high risk thake. To etu khan medical condition khan treatment lobo lage. To calcium stone to etu ase, apni khan jani jaise. Aro second most common to uric acid stone to ase after calcium stone. To uric acid stone to moi koa nishina 8 to 10% around ase. Etu uric acid stone form hua khan to, uric acid stone thaka khan to apni khan high purine diet khai nakhabo lage. High purine diet matlab apni khan meat to, usually to meat te pura ase, red meat khan, nohole to organ meat, organ meat matlab liver khan, aro alcohol consumption, etu khan high purine diet ase, because etu high purine thake, etu pura purine pura etu urine te uric acid bishi olai. Etu uric acid bishi olai karne etu khan khai, high purine diet khaise koile toh etu uric acid bishi thaka karne urine te etu stone form hobole chance thake. Toh apni khan etu khan meat khan aro organ meats, liver khan, alcohol khan etu kam kuribo lage. Dehydration, poila etu calcium stone nishina etu bi moi koise dehydration thakise koile toh urine volume kam thake, etu karne etu chemical khan dissolve kuri kena rakhibole napare. Etu karne he moi age koa nishina uric acid stone form hobole high chance thakibo apart from calcium stones. Toh etu ase. Aro ekta medical condition important toh ekta apni khan gout thakise koile toh etu high uric acid, high uric acid apni khan dikhi kena thakibo blood test kora time te tate gout koi. Etu laga bimari thakise koile toh etu toh high uric acid thaka karne ase. Toh etu laga medical condition thakise koile toh apni khan etu uric acid stone hobole chances thake. Toh etu karne etu treatment lobo lage. Aro dusra khan toh similar to calcium stone khan ase, high salt intake, high sugar intake, nohole toh high BMI, body mass index, obesity khan, etu khan aro etu khan thakise koile toh apni khan etu aro uric acid stone chance form hobole chance thakibo. Toh etu khan apni khan sabo lage. Specially high purine diet toh ase aro gout toh ase, etu aro dehydration toh ase, toh uric acid stone te toh. Toh etu khan apni khan careful hobo lage. Aro ekta third toh struvite stone, third most common toh struvite stone, around 7 to 8% ase. Etu struvite stone toh Etu specially urinary tract infection, UTI, UTI apni khan bi huni kena thakibo, urine infection koise koile, urine infection koa toh. To etu toh urine infection toh bishi toh maiki te hi bishi urine infection thake. Moi urine infection laga bi poila video banai kena ase, apni khan sabole mon thakile sabi. To etu struvite stone toh etu urinary infection karne etu struvite stone hoi bishi toh. To main cause toh etu ase. To urinary infection bar bar thakise koile toh, nohoile toh treatment nokuri kena chronic infection thakise koile toh apni khan etu hobole chances thake. To etu karne apni khan urinary tract infection thakise koile toh etu treatment kuribo lage, aro etu nolabole nidibole urinary tract infection apni khan careful hobo lage. UTI te toh pani bi bishi khabo lage, to etu bi etu ase. Mainly toh struvite stone, aro struvite stone toh bishi dangor stone olai pura renal pelvis cover hoi kena cover kuri diye. To bishi dangor olai toh struvite stone toh. Aro fourth toh least common toh 1 to 2% ase, cystine stone koi moi khan, cystine kidney stone. Etu ekta genetic condition te thake, etu cystinuria. Etu bishi toh moi khan eko kuribole naparibo, because etu cystinuria genetic condition ase, etu cystinuria toh. To etu para cystinuria konoba patient thakise koile toh etu para cystine toh urine te bishi olai diye, etu karne cystine stone form hobole high risk thake. Apni khan etu thakise koile toh pani bishi khabo lage, to urine te pani bishi khaise koile urine bishi olabo, to urine toh dilute kuri kena etu rakhibo. To etu dilute kuri kena urine rakhise koile toh etu stone form hobole chances kam thakibo. Aro dusra khan toh koa nishina apni khan high sodium intake khan bi kam hobo lage, dusra stone formation te koa nishina, because etu khan khaise koile toh minerals bishi urine te ahibo, to etu karne stone khan formation hobole chances thakibo. To etu khan ase, apni khan stone toh analyze kuri kena etu hisab para follow kuribo lage. Apni khan sa karne thank you, parise koile share kuri dibi, manu khan bi jani jabo. Thank you very much.